En el domingo de pilas del alcalde Enrique Galindo quitaron las letras pedorras que puso el Rata Nava, pondrán otras y de seguro serán color verde para darle gusto al gobernador. Aquí vemos al alcalde que prefirió ya no poner en semáforo para peatones y taparlo con cemento en trabajo bien ojete y sucio. Este es el alcalde que prefiere pintar baches que arreglarlos y quitar semáforos, una hipocresía a su eslogan de sí a la vialidad.